Yayi lelo pa 12 mwezi wa 4, okay, April 2026. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tikambirane zinthu zokwana zingapo zimene ndithu zapangitsa kuti ma negotiations akanike alepheke. So actually timafufuza timadiga kuti kodi zapangitsa ndi chani kuti mpaka na ma negotiations amenewa ndithu asateke. Koma tili mkati mo tisena kupatseni zifukwa zimene zapangitsa kuti kukambirana pakati pa Iran komanso USA kukanike. Tikupatseni kaye uthenga umene pompano Donald J. Trump awupanga post. So I think uthenga umene ufanananso ndi zimene timayankhula pompanonso video yapitayi kuti anthu akuzindikira china chakenso, ma media akulengeza china chakenso, komano Trump akufuna apange convince. It's easy kuzipanga convince munthu wakeyo, nzotheka Trump kuzipanga convince munthu wakeyo kuti wawe akuwina. Munthu wake sugwira. Komanso nzothekaso kuapangaso convince. It's not easy. Sizopheka kuapanga convince anthu ena kuti akuwina unless anthu okhawo amene mitu yawonso simataniso simagwira. So Trump nayenso akumaonaso zimene zikuchitika, anthu amene akupanga report news akumaonaso. So pano wangofika ndi kungong'alula. Choyambirira walemba kuti the fake news media is crazy. Fake news media ndi amisala is crazy or just plain corrupt. Chinyengo kuti kuli corruption kwambiri. Ma media akuti kuli plain corrupt, kuli chinyengo wopya kwambiri. Okay? Akuti the United States has completely destroyed Iran's military. America yaononga ujenika. Yaononga completely military ya Iran. Yaononga. Including the entire Navy and Air Force. Navy yonse ya madzi kayaba ntunda zose yaononga. And everything else. Chilichonse aononga. Their leadership is dead. Utsogole wao wa Iran wamwalira, wafa. Okay? The Strait of Hormuz will soon be open. Paja amene uradusa paja. Apa kuti will soon be open. Atsegula panopa. Ndalono kuti fana kaula dusa bozata tadusa kale patsegula nadusa kale pajapo. Okay? Kuma will soon be open. And the empty ships are running to the United States to load up. Ndia kuti ma empty ships anthu nditu zima steamer nditu zipita ku America ukatani wakugula nsopano mafuta, gasi, yo nditu akuti ndamene ali maboss kwambiri kuposa wenali pafuna. And if you listen to the fake news, makamamvera fake news are fake, yes, we are losing. I definitely go loser. That's Donald J. Trump. I don't know news are fake. Media, mukamamvera media. News izo awende kuti you are loser. America is loser. President Donald J. Trump. End quote. Yenda mna akutero. Akutero. So message yake tarendi to tipange fact checking. Mezos fact checking. Tumati fact checking. Kupanga check ma facts mu message yake. So choyambirira pakumveka mpeke sala chabudu palibe okay, choyambirira ntanganizo kuzana ndi but there is no evidence of completely destroying Iran's military. Palibe mbono menewo odi completely aononga military yose ya Iran. Ombono palibe. Ime tukamba za fact checking. Fact checking isuti ijoka kwa ine kumono ikujoka kumena mvanga check. Palibe mbono onodi Iran military yose yake chilezo yose ya pasolidwa. Zimezo zilibo mbono. Number 2,
palibe umbono kuti leadership yonse is dead, yafa. Ndiye akambirana njani ngati akuona kuti leadership yonse yafa, akambirana ndani? Actually it's zabodza. Komanso nkhani ndiyokhudzana ndi the Strait of Hormuz situation involves complex geopolitical negotiations, not unilateral US control. Awari nkhani yokhudzana ndi pa Strait of Hormuz involves geopolitical negotiations. Ingofunika kukambirana kwa dziko lonse kuti manthu patsogole bwinobwino. Koma nosiku examina kuti America payo kasingarani singati yakanika kale ka mwezi wa Nthunthundu yakanika kale. You understand? Okay, so that's why kuna bwera mbali Americans anakanika Trump anakanika kwauza anthu aneto ndana tiende anthu chakana Trump so anthu aso Venezuela loso kuti ya neto sinathandize anayesa kugwisa ntchito Bahrain kutieni ku UN tikameme anthu muna akavote kuti muna make use force maiko ambiri 25 use force tikatsegula pa Strait of Hormuz zakanikaso ku UN kuja issue ija aibloka chifukwa ma main members main seats anthu amene ali ndangambakaza veto power China ndi Russia yakana kuti sitingapite kuuza force kukatsegula pa Strait of Hormuz. So actually there is no point, there is no option, palibe option apapo kuti mpaka ningagwisidwese ntchito. So issue yayikulu pano ndiyonena kuti akanika ndithu alephera. Izizi ndoti timapanga fact checking chabwino teni tibwerereso ku zinthu zimene zapangitsa kuti makamaka pasachitike pasapezeke pakhale zero agreement mkambirano usamveke. So choyambirira ndi nuclear program. America inafuna kuti Iran ilonjeze isainire kunena kuti sidzapangaso nuclear mpaka kalekale. So Iran inakanika kulonjeza pamene pokhapa kuti okay, if it's fine, if sutu tukufuna panopa koma maybe izafunikirira. You understand? Maybe izafunikirira nde zolonjeza zokhazo zimene zimetuka nazo man zoti sitidzapanga muna kutheka bazafika situation kuti tikuyena tipange. Why? Because ena nomwe inayo ka iliso mmanjaso mwanthu so amene akuonongaso kwambiri pa dziko lapansi pano ina Israel. You understand? So if tikasaine pano kuti sitidzapanga mimi ndinamizana pepa sitisaina pano pasiti kupanga sitinapange komano sitisaina kuti sitidzapanga so mpaka kalekale pamenepo nkhani imene ndimene yakanikana choyambirira America imafuna ione kuti pa signature kuti sitidzapangaso nuclear pamenepo. Chabwino number 2 panali nkhani yokhuza ndi Strait of Hormuz. Iran ikufuna kuti pa Strait of Hormuz paka very restrict akhwimitsapo chitetezo komanso azipanga collect fees akumene akupangira pano pa amatola ndalama kuti udutse pali pa Strait of Hormuz moti pano paso pamamveka sempekesa zoti ndalama zo afuna azitolela mu ndalama yakwawo sinzili anthu akuyenera zigula. You understand? Like azisintha azipeza ndalama ku Iran kubadutsa palipo panepo pa Strait of Hormuz. Apa America imafuna bujana. America kuti imafuna kuti it's either America imafuna zinthu ziwiri. Iran isiye kutolela ndalama choyambirira angopasiya pakhale open ngati poyambirira kapena ndalama zo ngati azitolera ndi kuti akhale limodzi ndi America azitolera osa limodzi. Trump mupasiye paulere pazidutsa ulere ngati nkhani pali kukhuza ndi ndalama tikhale limodzi tizitolera osa limodzi ino ndife mina banira mucho ti iye dizivanga control ine ndi ayo ayo dizivanga control bajani pa Strait of Hormuz point chula kaya bacha. What about the Strait of Hormuz? Who's going to be in control of that? That'll be opened very soon if this works. How soon? And who's in control of it? Will Iran still be able to control the flow of oil? Be jointly controlled.
By whom? Maybe me. Maybe me. You want the United States to be in Me control? and the Ayatollah. States to be in Me control? and the Ayatollah. So, Iran imezani kuti US zimene Me and America the Ayatollah. akuti ndi ma demands amene ali excessive ndochuluka kwambiri komanso unreasonable opanda osamveka, okay, chifukwa anafunanso kuti mu Iran mukhale zero enrichment, pasakhalepo uranium lomodzi. Ati uranium amene nayi ma Iranians 400 yes amutulutse atuluke mdzikomo apite. So imene sikugwira, you understand. Point yomalizira inali yokhudzana ndi ku Lebanon. The US America inakanika kupanga guarantee kupereka kutsimikiza kuti akulu Lebanon sizapangidwa satellite is fine. America yakanika kupanga demands zimenezi. So meaning when the ICI Israel kuti ziphulisa Lebanon. So that's why zinthu zizarani zinthu zindithu zakanika. So zakanika abwerera, and yeah, these are some zifukwa zina zimene tu nkani yakanikira ndithu kuti ifike pa posoverana. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.